you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Soon the greatest treasure remains for those who gladly choose to come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Soon the greatest treasure remains for those who gladly choose to come. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, come. Let's give a clap offering to the Lord. Yes, oh God, we praise you for who you are. Thank you, oh God, for the love that you have shown on the cross. Just save us from our sins. Thank you, Lord, for the love, unconditional love. Ngayon mo pa mo kinyamin aldaw-aldaw. Being back, oh Lord. Lord, you are Lord creation. Exalted high above the earth. I worship you in spirit and truth. I give my all to you. Lord, you are my hope and refuge, a shelter in times of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find it in your holy place as I come into your presence. Let the love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place. You are Lord of all creation, exalted high above the earth. I worship you, I worship you, and spirit and truth. I give my all to you. Lord, you are my hope and refuge, a shelter in times of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find it in your holy place as I come into your presence. Let the love shown on the cross embrace me
Christ, O God. You are Lord of all creation, our Creator of heaven and earth. We thank you, O God, for the hope, love, and strength, O Lord, ngayon pa mo kinyami. This day and even past days, O God, continue, O God, to be with us. Sikaw, Lord, timang continue, Lord. Nyamang linis kinyami tapno, makabless kami. Tita dumi minga kadwa. We entrust everything to you, O God. Sometimes we don't know what is happening. Nyamamati kami, O Lord, that everything has a reason, O Lord. Can ipaimi lang, O Lord, iti hope mikin ka nga everything will be okay soon. And as we continue, O Lord, nga agdungog manan iti sasaom, may you prepare us, O God, sikati mga open iti puspuso mi iti laplapayag mi, O Lord. We bring back all the glory and honor ken sikalang, O Lord, iti madayaw. All this we ask and thank you in your precious mighty name. Amen. A blessed evening, iti tunggal may sa kada tayo. Yamanan tayo, dito iti karakarag tayo nga sa paikat tunggal may sa tayo amin, tinakakaradkan nga sa sabat nga mangitong tungtong kiniapo Diyos, may balbalikas si panagyaman tayo. Kaya't kuma ti bagbagi ti tunggal maysa, ti kararwa ti tunggal maysa, ti espiritu ti tunggal maysa. Kaya't si kakaradkat nga kas dumanon, ken makitungtong kiniya po Diyos. So this is our wish and prayer. Katunggal maysa, sa di naman ti nakatugawan nyo, ayan nyo, itatakat ang may maysa tayo nga makisarita kaniya po Diyos manan. Kaya't daytoy barong nga taon na salsalaysay tayo nga tarigagay urehan tayo man nga nagaramit ti diary tayo nga from January 1, 2021 to December 31 ket astoy ti araramidak ngem ada nga iti baga ni Paul ken ni Timothy nga iti biag tayo diti rabaw ti daga ket naiyarig iti maysa nga atlet nga tumataray. Hanga boksiniro, no dikat maysa nga atlet nga tumataray. Kaya't dayto iti nangibagaan na iti 2 Timothy chapter 2 iti verse 5 nga iti maysa nga atlet nga makikumpetensya. Kaya't agtaray, tarayo na dayay race tapno magunod na ti presyo nga ono ti price nga agururay kinkwana. Ket dati nga nakayarigan ti biag tayo, ikabil tayo lang ti biag tayo matla nga from this January to December, sila nga tartarayan tayo ta, mabilbilang mat nga talaga ti al-al daw tayo kan bulbulan tayo. Ket tarigagay tayo nga ti apo bendisyonan na tayo tapno si kakaragkat tayo kat dumanon ti December manen ken maiturpos ti December nga makunukuna tayo nga salamat ta binendisyonan dak iti 2022 nga si bibilig si kikirad ket datayo nga rod tunggal maysa nga Kristiyano tani Paul ti pangibagbagaana di anak na ti pamati nga ni Timothy nga Kristiyano ket maiyari ka nga atlet nga agtartaray nga dumanon kanto iti finish line. Kat in testimonyo na matlaang ni Paul iti 2 Timothy detoy pagbasbasaan tayo iti chapter 4 verse 7 nga kunana kat idingan ngani iti biag na nga maiturpos taamunan di nagtartarayana nagbiagan na kat in testimonyo na nga kinunana nga I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Ket siyak nakilumbaak, nakilablabanak, nakidangdangadangak. Ket nakilabanak ket ni mapanakon. Nalpaskon iti pagtarayakon. Nalpaskon iti finish line. Ket sinalimot matakpay iti pamatik. Ada nga rod kinkwana datay nairugi nga makikita na iti biag na sungay di ka mo dyan na kunana nga sinalimot matak iti pamatik. Di makaibaga iti dijay kat dijay talagang nga agibgibusan, nga agtorposan.
Kat now, i-reflect tayo, iti bibiyag tayo, iti dito itsura na nga, may sa kadagiti pakaiarigan, pakaikumpiraran, tapos matarosan tayo, iti panagbiag tayo, diti rebaut, ti dagangan, nabibilang ti taon kan alal daw tayo dito, kat makilumlumba tayo gayam. At dagayam da iti makita tayo nga pagpatinggaan iti biyag tayo. Agdungdungog tayo iti dito madamang pandemic, nga adu dagiti nalabit saan nga may sa marandanagan nga kaano nga tan tani sapasap mo tanan nga ure no nagpabaksi-baksin uno nagan-anad ti tunggal may sa mask tayo nag fish shield tayo anyaman nga pamuspusan kat ararami din tayo mat kamapay nga dumandanon sa matan uno tiyempo nga tada ito'y nga balbaliwan ni Apo Diyosan iti sitwasyon kat agpatingga tayo aminan. Well, handay nga mo, but at dati lata nga makidangdangadang lablabanan tayo tibiyag, salsalakniban tayo, tapno maitong palkumati, plano ti Apo, no apay nga nabiyagak, apay nga nabiyag ka, apay nabiyag tayo. Adati goals in life. So nga panunuton tayo man iti talo nga simple nga banbanag nga araramidon tayo kat kalalagip na to yan. Plan, pray, pursue. Panagbiag tayo, may iplano tayo dito, mararamid tayo no nakakalendaryuda, kayat tayong maibanag dagijayda. And then, sakbay nga maibanag dagijayda, kalpasan na ni plano pa, ikararag tayo nga maitong palkumada gitada. Kat mahabang agkararag, saan lang patingkat kararag, no di kat aramiran tayo, dagijayda inperpian tayo. Dahil second tayo man iti, mga dal tayo man iti mabit, iti nga talungar aramirin tayo. Nga life on earth is a journey. Or life on earth is compared to an athlete. Di lang tayo nga title na. Kat ti plano, maaramid iti plano nga naibasar iti sirmata. Naibasar, naipuunan iti vision, iti biyag. Nga tibiyag tayo gayam kat nabibilang amo tayo deta kat abang asya kanyak agmid-meditate kapan panunutak ne adu mati mararamid ngam manupay nga ta nga tawon ti palubusan ni Apo Diyos nga panagbiag ko kat malakam ko dati pagbanbanugak halang nga siya kita akti adu nga mas nagbanbanog manupay nga ta nga tawon kat apay nga ipapakat na nga agtrabaho nga kasla nga maaw-awanan iti makan unuhaan kat maaw-awanan iti paglugaran maaw-awanan iti amin nga aramidin ngam dito iti purpose na tibiyag nga we are exercising doing ngam dito no ti vision tayo iala tayo kundi Joshua last Wednesday na tungtung may papan iti resolution na ibasar iti biyag ni Joshua nga panagkunana iti chapter 24 iti whole chapter makita tayo specifically iti verse 15 ijay iti panayibagana kariti tao ti Israel ngen daldalan na nga tatan nga tiyempo lagi punyo iti panangiluar ni Apo Dios kada tayo iti Egypt kat sinalakniban na tayo ang gana ti dalan ang gana kada gitoy nga mapay nga daduma kada kayo saan kayo nga agdaydayaw kinkwana itatangal daw agpili kayo ti pagdaydayawan nyo kunana ngam no siyak kaniti pamilyak agdaydayaw kami kani Apo Dios. Kahit na nga makikita na nga iti pamilya na at the end kat adada nga agdaydayaw dagiti kapamilya na kani Apo Dios. Numan pay dagiti nga indaldala na kinaskasabaan na insursuruan na ken binilbili na kat daduma sa anda nga nagpasnak. So nga kuna nang agpili kayong rod no agritin kayo nga agdaydayaw ti di Diyosen ni Amayo no de nagdaydayawan ni Egypt. Ngamda kami ti makikita ti pamilya agdaydayaw kami nga dumanong kani Apo Dios. So nga iti dayta nga vision nga makikita na the whole family nga agdaydayaw agragsak nasalunat nakaradkad narangay nabaknang
nabaligi, tadati ti surat igdadayo ko ni Apo Diyos, makikita na nga di familia na nga kastada. Tatan, di makikita na di ay ipaplano na ti strategy nga maitong paldagitada. Kasi mo iti vision, no na makikita, no nagkarada ka at makikita nga, ada makikita nga nagadu nga tartaraknak nga baboy ijay no kuma farmer makikita na no tatan magaputa makikita na dere aramid ti plano na nga matumpalo gumatang ti baboy sakbay nga gumatang iti taraknak kasta ada pay monong nga kwarta so making strategy nga dumanon ijay ni Joshua kasta ti plano na sinmata na ti family na. Kat habang agbibiyahe, panpanut na nga agdayaw tayo, agserbi tayo, anyaman nga pagalagadan, iti panagdayaw, kanarangay, nakaradkad, nabaligi, nga anak ni Apo Diyos, kay dayaw ko ni Apo Diyos, kat ibiribirok na nga aramidon da. So, living along with Joshua, planning. Na i-plan, whatever nga plano, businessman, panag-eskwela man, unuan niya nga aramidon, kunana ni Lucas na surat iti Luke nga kunana nga sakbay nga ti maysa nga tao kat agarami ti building yung gusaling kinoconstruct agtugaw pay plano na pay ti maaramid na no adda kaditi budget na mano ti budget na dahito ti megatang ti materials dahito ti may bayad kadagiti trabahador dahito ti may bayad kung kunanan to jain plano na. There is planning. Kaya't dagiti nalay nga businessmen, business people, adati masterpiece da. Plano da, inventory da, makita da, ma-foresight ti income, ti mapukaw, unuhan, magungunada. Well, datayong anak ni Apo Diyos, nagbibiyahe ti rabo ti daga nga kas athlete. Ti paplano tayo, ti biyag tayo. So, learning along with Joshua, ada ti vision na, ada ti plano na, numan pa'y hanto'y nakita ti detalye na. Secondly, nasalasay matlaang follow-up kang patalgid ka tayo, dahil makalagip, iti biyag ni Paul, ni San Pablo, kadagiti surat na, kadagiti namati ijay Philippians, in chapter 3, mangrugiti 12, hanggang ti 15, ngayon verse 13, in baga na dayay, ngayon explain na. Siyak, namatiak, dahil kinalintag ni Apo Diyos, manglugiti verse 12, dahil kinalintag ni Apo Diyos, iso ti adakanyak. Kaya't titarigagay ko, nga nakamati ka mo dyanan, kaya't namatayak, agungarak kas kon Heso Kristo, dati goal na. Matayak, agungarak, makipag-ungarak, numan pa'y magpaglakamak ti rigat nga nagrigatan ni Jesus Christ, nga kararagsak na biyag manen. Kasjay ko ma. Nga ibagbaga kada kayo, kunana. Saan ko nga ibagbaga nga nagunod ko aming nga perfectness kinalintag. Ngam ti aramidat ket ti aming nga pinanunod ko, inaramid ko, tinapalabas. Nagbaligyak, nagiti parikot, nga nagrigatak, iti panangibanag, iti panakay pakawat sa uni Apo Diyos, lipatak amin dagijay. Kaya't bang rugiya akon kitaak, dagiti tartarayak nga dumanak iya nga tiyempo, taisu ti iyar aramid ko tatan. I will have to forget all the victories, all the problems, all the failures, all the frustration iti napalabas, and I have to strive iti masangwanan tapos magunod kadagajay. Dayay nga ron, ti panagbiag na, adut na aramid na, nga agtartaray pa'y laang nga dumandanon iti finish line, habang nga siya biag at namatay, makipag-ungrak kas kan Heso Kristo kat tinapagungan nga biag, saan tunto nga agrigat, saan tunto nga mawa, saan tunto nga mabanbanukan, saan tunto ma-frustrate, nyaman dita nga baligi, kasjayak ka ma. Dati goal na. So kakabsat datayong agbibiyahe iti application na reflection tayo agbibiyahe tayo man dito ay kat ni manglugi tayo iti panakay rubwat iti biag iti kalendaryo iti 2022 dagiti estudyante datayo mangkitkita dagiti agtatrabaho dagiti
itsura ti pagsapulan ta adudag iti frustrations nga umay. Anya nga dati maiplano tayo kadagatoy nga maraming nga strategies na. So, planning, numan payahan tayo nga may tugawan tayo, awang matin makaamuno kanong may turpos ti kalendaryo, tayo plano tayo kumano, mabiyaga kastoy, agsakitaktan, mamangon to, kastoy, matayak ijay nga tayo, makaamu. Nga, aswigo along, ti prayer tayo, ti biyag tayo, kararagsakan tayo, pabulod nga temporaryo, ket habang ibibiyahe tayo, dati plano tayo, magkipagragsak tayo, iti itsura da Joshua ni Paul, nga iti family da. May maysa ko kanday tinaidaldalan, may maysa da ko agtultuloy, nga dumanon iti finish line, nyaman tinaigatad, galad, nga naipay, iti wagas nga agtaray, kan maaramat iti panagtaray, kaya si babaligi ko mga dumanon sa jay. Dito may kadwa nga makita tayo, pamagbaga manipo ti sasao ti apo matlaeng, kaya ti kunakon nga panagkararag, as araramirin tayo. Bayat iti panagtartaray tayo tirabaw ti daga, uno kas atlet, adalatada yay umay nga mangsinga, iti panakaibanag na, iti makitkita nga tartaray nga tungpalan. Kat ti may salaang nga makaipa, iti bilag kat nga pangikamangan kat, iti author, iti dayta nga senaryo ni Apo Dios nga author, iti biyag nga agdadalyasat. So prayer, panagkararag, panagitungtung habang nga busy tayo. Awan ti makakuna ko mga busy ak, awan ti simpok nga agkararag, busy ak, awan ti simpok nga magkitungtung kini Apo Dios. Tanong ko tao ni Apo Dios, kat gaputa busy ka nga nagkitungtung kanyak, intunog sakit kat dumawat itulong, busy ak mo't hangkang mangagngay, hangkang mo't nga masang batan, ta busy ak, nukunan ang mo't ngay. So, awan ti tao nga kasta, ada gamin da jay masansan nga istoryaan tayo, da jay duang ubing, nga agtartaray, nasusuruan da, iti panagkararag. Kaya't gapu ti kapupuyat da, ti internet kas kada assignment da, kaya't nalaraw da ngayon mangon, kaya't chimpura ta nga face-to-face class. Kaya't kunada jay maysa, nalaraw tamot, ay may nayon iti grade tapay di masapa. Kat kuna na, sige, agtaray tata, sangbuton ta, uray maladaw ta 5 minutes. Haan, agkararag, agparinto mga tapay, agkararag ta, tulungan data ni Apo Diyos. Kuna di may sa, tama nagkararag dang ron. Haan ko naman tayo sa, habang agtartaray ta, agkararag tatap no, hantang maladaw iti 3 minutes, pailang ako, manayon na di ay. Agdibdibati da habang tungtungtung da ang gana nga nandapuputan, kadayay panagdibdibati da iti aramidon da iti sistema ti papanda, kaya't anda nga nag-apa hanmot nga nagparintumong di may siya nga ti panagkararag at masapol agparintumong ka ta dumawat at tulong ni Apo doon sapnuhan ta maladaw demot ada wisdom na basta tatrabaho ta agkararag talata. So prayer, iti deta kat akasamu tayo, may spell tayo diya nga dinmanon da nga orano 3 minutes sila daw da sang na hanga 5 minutes gapota nagparintumong da ididalan. But the element of prayer, iti tunggal may sa kada tayo, deti tiga po ng timatatrabaho tayo, no awawanan tayo, ikarkararag tayo, no agsakit tayo, dawatan tayo, tulungan dak Apo Diyos, tapno pa'y ada pang usarm kanyak, nabilog ako nalaing ako Ngam idi nga pinmigsa, apay ngay, di wagas, ya sistema, iti panagdaydayaw nakat maliwayan, anpay nga magkitungtung kini Apo Diyos. Ngayon makasapol, aduti maitungtung na, mabal nga mapan mabiit, no napaimbag manan. Well, anyway, prayer,
pasot na amin kada tayo ng anak ni Apo Diyos. Kaya't ante pagdidibatian ti wagas, tada dumakat adade masapol, ibugaw mo, tadungun, na dumakat adade jay silent prayer ka no. Yung panay silent mo, oray no panagkaralag ti panang silent, panagkaralag silent nga ingana. So nga, ada nga tati, but anyway, daytoy nga, ibagbaga na nga pa naka-develop, pa naka-practice, biyang tayo. Unana ni Solomon nga nalaing, Proverbs 16:3, i-commit yu kini Apo Dios, ikararag yu kini Apo Dios, iyawat yu, ipakaamuyo kini Apo Dios, ti anyaman nga aramidan yu. Kan plano yung aramidan, kat de plano yung adeta agbaligi. Itong tunguyo, commit to the Lord. So nga prayer, anyaman, baligi man, uno agkurkurang man, there's a need nga maitungtung tayo, taiso na ti author ti amin, kat mabalin na nga i-redirect, uno idreso, uno bilang kat amu tayo nga idreso, kat taanggayam, mabalin nga agpakorek tayo. So, in practical ways, da tayo nga biyahero o no athlete nga agbibiyahe, or rather agtartaray, ada ti guideline nga surutan. Iti, naka-athlete nga ito mataray, nga amin nga at least ada ti guideline nga surutan da. Sa ikaw unlan ng pagtakbo ay disiplina ang kailangan. Disiplina. Kat may papantimakan, disiplinado. May papan iti exercise, ada iti pasanarita. May papan iti panangaramit ti umno nga pagalagadan. Pasot na amin ti blessing iti panagbalin nga athlete. Kat no, maliwayan iti maysa dua talo kadagitoy makikita ang ebidensya, kitang ebidensya. No kung masakit, ada simptom na nga makikita. Tamailasin, kuna na ti Biblia, iti maysa nga banag, sigun iti bunga na. Uno ti aramid na. So nga, hante yung nga judgmental nga ito, iti biblical psychology nga makita tayo, dayay itsura ti biyag tayo, uno katatao ti tao, nga anak ni Apo Diyos, sigun iti bunga na. Kat dayay ti puunan tayo nga agigyaman agragragsak ni Apo Diyos, no ti bunga na kat nakaradkad, nasayaat, nabaligi, tararamidan na, kat adda dagiti na plano na nga maibanbanag, puunan tayo, adda ti symptom no, na sinyal na nga agtuloy tayo, we will have many reasons to thank and praise our Lord for that. So, ada dito mangipipraise kada tayo, uno dati agwingiwing because makikita iti bunga. Kayat tayo man kan saan, ada ti manifestation, uno pakakitaan na ti bendisyon ti Apo, uno bunga ti liway. Dati athlete. So nga ti athlete nga ada ti amo kay loo, kabarkadak. Agsapa, agtaray ijay, o nakapitpitak ijay, loo elementary school nga, playground ijay. Kaya't in my dati Trinidad, nakitartaray nga nagbal nga second runner da jay. Kalpasan na, dinakita mi, gaputi ragsak na, takmutan. Iso nga di agsubli kat awanan. Di ko na nga, ay kat ag-save ka iti kwarta, tagardinur dagayjay, tapno mapantayo, makiyadya ka mo ito San Fernando, no ayan na tati nagtatarayanda. Manan, na forfeit manan, dayay privilege na. Datayong anak ni Apo Diyos, adu day tipunan nga agdagsak tayo. Adamot dagayjay da nga pagalagadan ni Apo Heso Kristo nga mangipa iti spiritual discipline, physical. Kat kararagsak iti pag-prayer meeting, kararagsak ti ag-worship ko ni Apo Diyos, kararagsak ti panag-worship iti panangusar ti talento, panangusar iti voice, panangitid iti bunga,
dagiti blessing ni Apo Dios kada tayo, babaan ti tithes na nga da kada tayo, kan offering tayo, kararagsak dayay, agdaydayaw tayo nga, sikakaradkad iti amin. So, with this, bunga ti prayer, part iti discipline, part iti instruction, ket part may bunga pa iti prayer tayo, ket adaan tayo ti nananay nga gapuanan nga agdayaw, pasalamat, can mang-worship in our time, in our substance, also in our talent. Thirdly, daytoy may papanti pursuing. Iti panangibanag tayo, iti plano iti biyag, uno, practices iti nabilag nga biyag ti namati, uno Kristiyano, ket again, dayay ababalan nga entun na kada tayo, mananay pa deta, it will be supplemented, be blessed, as we bring to the Lord for Him to bless. Trust in the Lord with all your heart, and do not just lean, hangkalang ag sanggir, iti kabalam, iti aming aramidem, kat bigbigam, kan amwam, ti plano ti Diyos, itireta kat agbaligi ka. That's in Proverbs chapter 3, iti verse 6. So, again, iti pursuing, panangibanbanag tayo habang agtatrabaho tayo, habang tartaray tayo kumano, athlete tayo, ket may palpalagip kada tayo, dagiti guidelines, no instructions from the Word of God, nga dagitoy da nga instructions ket mangituntun, mangiwanwan, iti panakaibanag na iti nabaligi, nasayat, ken nabunga, nga biyag habang nga ada iti action line. Malagip tayo dayay may istorya iti biyag ni Susan Annesley, nga ti asawa ni Samuel nga Wesley. Diti Susan ket may sa kadagiti 25, may ka-25 nga anak. Ket idimot nangasawa, nakiasawa, kayam, nakiasawa, 19 ti anak da. Di 19 nga anak da, namindua nga singin. So nga, mano nga delivery, 16 niya. Ngam 19 ti anak da. Kat dayay, isuda nga agasawa, iti adu nga anak ti Golda, dayay ko mga anak na ti makikita da may sa nga kongregasyon deta nga daydayaw ag serbikan niya Apo Dios. Ngam top no maibanag deta in plano da nga each one of them will spend 1 hour a week to minister to each of their 19 children. Ikararagan da kat i-share da ti Word of God in how to be saved, how to go to heaven when you die, or how to be prepared nga enton ag subli ni Jesus Christ, may saka nga sigurado nga mapansay di langit. There's salvation. Damagan na pa'y, anya ti pagbutbut nga mitibiyag mo? Anya ti kararagsak nga ranamidem? Part of the discipleship dayay. Discipleship is training the Christian to follow the Christian lifestyle. That's not evangelism. It is teaching di namati, di anak ni Apo Dios, tapno agbiag kas Kristiyano, nga aramidin nati practices ti Kristiyano. Kat day ti aramidin da kano, imagine 19 children and then spending 1 hour in each of them 1 week, day tati lifestyle da. Kat dayay ti wagas nga ipurpursuda, uno aramidin da, ti inplaplano da, kan ikarakararagan da, nga mapasamak kaday ti anak da. And that is a resolution nagtakdaran da. Eventually, dinmanon dayay dua kaday ti anak da, Charles kan ni John Wesley. Ni Charles
ni John Wesley, isuda tay nag-adal nga namati, nga napingat, nagbalin nga leader iti Methodism. Nga isuda ito'y iti nagtrabahuan iti Holy Spirit nga naadan iti Nazarenism. Kaya't dayay mat kabsat na nga sunsa day singin dayay Charles. Ni Charles nalaing dayta nga bunga tin karkararagan na nakabindisyonan da ket may sang writer, may sang singer, may sang musician. Isu nga naisurat na iti 5,500 hymns. Ang gana tatan kantaan tayo dito him-himno nga kankantaan tayo kat edi data nga manong nga decades nga napalabasan nga daytoy nga karkararagan nga naiplanuan da in karkararagan da in banag da di kararag da kat nagbunga ka dito anak da ang gana nga ti generation kat datayo. Hallelujah, maradayaw iti apo kada iti nga biyag iti wishlist. Kat no makita tayo tibiyag dagito ida nga pagsampulan na idumduman ta hanteg padpada ida. Sika man ti 25 ti anak na. Sika man ti 19 ti anak na. And then ministro am dayta da nga isuro mga kararag. Uray busy ka ta dayta panagsurat iti kanta 5,500 kat an nga kaskarinang mata at anyaman nga project. Ngam di had time spent for their planned welfare, wellness of their family. Nga ti bagbagida, ti kararwada, ti espirituda, kat nasayaat nga makapadayaw kanya po Diyos. Of course, susubli tayo di adal nga may airfresh, ti kararwa tayo, kat daday karerik na tayo, di laing tayo, dayay panangiproso tayo ti kahit yung aramidem, di bagbagi tayo, da tayo nga agrik-rik na, da tayo nga agpanpanuno, da tayo nga mangkit-kita, agdeng-dengeg, agramraman, da tayo espiritu tayo, da tayo konsensya tayo, da tayo amo tayo ti espiritu nga nasayaat. So, ti kararagda mapasamak iti will nasayaat ita. Uray pa ni John iti kararagda ta. 1 John chapter iti 3 John verse 2 din baga tayo. Nga ti kararagda kan Dios amin ko mangaramidem ti espiritu mo napigsa, ti karawam napigsa, kasama ti trabaho mo ti bagbagim. Agbibiyahe tayo iti datoy nga 2022 nga buyugan. Iti naiplano nga ibanag ngay kararagan tayo, nga amin nga maibanag ko mga may workout tayo, maipursuit at maibanag tayo. Businessman, panagserbiman, panag-eskwela man, kat nagmay sarata, holistic nga may kamakamang kanya po Diyos kat dumanong ko ma, tichimpo, masarak tayo ni Jesus Christ, nga si ism, kan naragsak kaya po taure tata nga madama kaya ragragsakan tayo nga magibanbanag kadagiti kabalan ti bagbagi tayo nga inikan ni Apo di si kabalan nga mga ramid kaya titi maibanag na makapadayaw kini Apo Diyos maka-ministro ka dagiti anak ni Apo Diyos uno ti body of Christ kan kastamat nga instrumento nga makaya sidegtihan pa nga namati kan Apo Hesus Kristo nga mamati da. So madayaw ti Apo wherever you are, estudyante, trabahador, mabaling nga diti professionals, technical work, business work, private entrepreneurship uno private business kat kan amin nga hantay may mention kas anak ni Apo Dios pasut na deta ti kasla athlete nga dumandanon iti sangawanan ni Apo Jesus tadigagay tayo adupay kumati may nayon adupay kumati may pay na kababaulan tayo tapno may perso tayo iti plano ti Dios kada tayo tati sinmata ti Dios ti plano ti Dios plano Jesus Christ ket adupay ko matagbalin nga pasurot na
ti vision ni Jesus Christ kasi subli tayo nga nangadawan tayo kadagitoy edi Matthew 28:19 nga amin kuma nga tattao ti lubong agbalda nga pasurot na ti mission na dagiti disciples unda ibanag datay in plano ti apong strategy na nga preaching, teaching, healing. And then iti met banag tayo kas hangan alpas dagitoy deti nerugida nga trabaho iti mission ket kunana ni Jesus Christ sa sinuman nga mamati kanya dagiti inararamid ko aramid damet ket daytoy habang agbibiyahe tataray tayo kas atlet daytoy ti araramid tayo ngam naduma-duma kababalan ket idawat tayo repetata tayo nga tartaray adada ti mabakan iti dalan adada ti kumapoy adada ti maatak kasi tetta amok nga paset iti prayer tayo datoy dagiti anak ni Apo Dios nga natak physically could be because of this pandemic trabaho diablo daduma. So pagyamanan tayo ket sakay tayo agtuloy idawat ko man ti takder tayo nga ditoy pagyamanan tayo silently ken daytoy plano ti Dios kada tayong nabiyag tayo ken naikararag ni Jesus Christ nga nagkimagmay sa tayo kanyana ken daytoy pursuing nga babuan ti mission na ket isu ti araramiden tayo. O Lord God, agyaman kami amang nalangitan, agyaman kami. Tagapo tinendaklan, nga ayat mo kan asim. Adati kami Apo nga mang ming iti naramid mo, babang kada iti adadipon mo, kas ka ni Joshua, kas ka ni San Pablo, kaya kas iti susuro da Apo, nga naibaga kada kami, nga kas kami la datay athlete nga tumataray. Nga iti panagtaray mi amang nga nalangitan ipapaayan da kami ti ragsak ken biled kirad Apo Dios tapno madanon mi Apo iti patinggaan ti tartarayon mi nga nabaligi Apo Dios. Numan pay kasta kararag mi amang nga nalangitan kas Apo Dios iti agtartaray nga atlet nga dadagiti mang sisinga nga bayat ti kadami ti lubong Apo Dios ket na materialan nga bagi adda dagiti nga saksakit addamet dagiti nga plano nga maisiyasi iti planom addamet dagiti kurang pa nakaawat Apo ket adda nga ni gamerti materialism but Father in your name agyamang kami aglagsak kami tanay pasat kami amang nalangitan tinay planom o Lord Jesus tinay kararag mo ken iti panangibanag mo ket adtoy kami Apo nga naipasot iti dating mission ken vision mo gapo Apo Dios ta pinabilag da kami kinaluban da kami inabungan da kami tinaangan da kami ti panakabalin mo babangan Apo ti Espiritu Santo. Lord, we submit to your bodies that victoriously will end the race with the joy as you had been joyful, with the bliss as you had been blissful, and with also the vision that dayti anak mo Apo Dios adu pay ti may apon king ka gaputa iti panagtaray mi adu ti may kuyog adu ti sumurot ken adu pay dayti may angklaking ka agyaman kami manaydayaw ka tinagan mo Jesus. Amen. O ama nga nasantuan iti daytoy nga kanito at ti Apo Dios nga ibalikas mi ti panagraem mi ken ka gyaman kami Apo tay ti daytoy nga gundaway ket mabalin kami nga umasideg ken ka nga mangikamang kadagiti adda nga awawit mi adda nga concerns mi ket Apo ikamang mi ken ka iti iglesia nga saan laeng nga ditoy ayan mi no di ket amin Apo nga iglesia nga nabuangay nga agdaydayaw ken ka. Atoy Apo Dios nga ikamang mi tapno amin kumaapo nga anak mo kadagitoy nga iglesia ket pudno kami nga agdaydayaw ken ka.
nga apo anyaman dagiti sangsangwen mi nga karit ket saan kumanga dagitoy iti manglaped iti iya sideg meken ka kan iti panagpasnek meken ka. Isut gapuna Apo Dios nga iti daytoy nga rabii si kaapo iti agtignay ken si kaapo iti mangituray iti tunggal anak mo kadagiti na dumaduma nga iglesia. Kastamot Apo Dios dagiti amin nga leaders kadagiti nga iglesia. Kadawaton mi Apo iti anointing mo iti tunggal maysa tapno Apo adda ko mga sika iti maitantanok sika iti maitagtagay kadagiti amin Apo nga maaramid. Ket Apo tunggal iglesia nga nangiplano Apo iti aramiden da iti daytoy nga tawen dawaton mi Apo Dios iti panangidalan mo dawaton mi iti panangisurom no anya dagiti umno Apo nga aramiden mi tapno kadagitoy nga iglesia nga adaan iti plano iti daytoy 2022 ket maibanag dagita nga plano nga panagministro kadagiti tattao kan kastamot ken ka. Isu nga Apo Dios dawaton mi iti nailangitan nga laing nga ipaay mo iti tunggal anak mo ken tunggal leaders mo kadagitoy nga iglesia. Ket Apo sika kuma iti adada nga mangituray ken adada nga mapadpadayawan kadagitoy nga iglesia nga Apo Dios uray ti daytoy nga kanito at nga ikamang mi dagiti daduma nga iglesia nga naawanan iti pagdayawan gapo iti effect na daytoy nga pandemya uno adda dagiti na isardeng gapo ta awan iti pag-abang da. Apo Dios sika iti makiada kadakuada nga mangisuro kon mangipaay kadagiti mabalinda Apo nga pagdayawan tapno saan nga malapdan iti ada nga panakaisuro kon panakaiwarnak iti saom kadagiti tattao. Ket Apo Dios iti kararag mi uray iti daytoy nga 2022 Apo riingem iti tunggal anak mo kadagitoy nga iglesia tapno Apo Dios bayat iti panagbiag iti tunggal maysa ket nga agbalin kami Apo Dios nga kasasin ken silaw kadagiti saan pay nga makaamuken ka ken bendisyonam iti biag dagiti amin nga kamkameng iti iglesia tapno Apo ada nga agtrabaho kami nga agmaymaysa maysa ada Apo iti aramiden na nga panagserbiken ka nga Apo hanlang kuma nga dagiti anak mo mapnek kami nga tugtugaw iti Domingo no di ket Apo Dios kadagiti ipaay mo nga aramiden mi nga mabalin kami nga makaikararag nuhang kami nga makapan Apo iti ada nga panagbisita kadagiti kakabsat mabalin kami met nga agkararag so nga Apo dayta nga espiritu isu ko mga Apo Dios iti ada nga imulam kadagiti amin Apo nga anak mo ket madaydayaw ka Apo Dios gapo ta kadagiti iglesia makitkita mi iti panagtatrabahom ket uray pay Apo daytoy nga church nga intalek mo Apo kada kami iti daytoy nga lugar giaman kami Apo Dios iti bendisyon mo ken giaman kami kadagiti anak mo nga agtultuloy nga napasnek ken ka ket dawaton mi Apo iti panang idalan mo panang ituray mo tapno agtalinaed iti tunggal maysa talinaed kami Apo nga si bibilag ken siraragsak si aayat nga agserbi ken ka ket Apo sika iti pangikamangan mi nga rod iti da nga panagrangay iti tunggal iglesia iti daytoy nga tawen gapo tamang namnama kami ngano niya iti enkarim nga bendisyon ket adda Apo kadagiti anak mo nga agtalinaed agtulnog ken agpasnek ken ka so nga madaydayaw ka ket dagitoy Apo Dios dagiti inkamang mi ken dinawat mi gapo ken babaen iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Ituloy mi pa Apo Dios ti kumararakin ka. Agyaman kami Apo itintod mo nga salon at mi pigsami so nga mabalimanan nga tinaornong iti daytoy nga balay mo. O God, madaya-daya ka iti daytoy nga oras. Agyaman kami Apo taada ka o Dios nga iso nga mangmangtud iti
napigsa nga tarigagay iti tunggal maysa kada kami. Isu nga adtoy kami Apo Dios nga da kami nga naornong agbipinabilog kan agikinararag iti balay mo. Amo mi Apo Dios nga napatag daytoy ta isuti insorom kada kami nga anak mo. Oh God, madaya-dayaw ka. Agyaman kami tay ti daytoy nga panagkarkararag mi ada nga mabinbindisyonan kami iti daytoy nga sao nga iso nga naiburay iti daytoy nga oras. Amo mi Apo Dios nga bahayat nga agbibiyag kami iti daytoy nga daga adu dagiti malablabas nga saan mi nga maawatan, saan mi nga mapupuutan nga umumahay iti daytoy panagbiag mi nga magyaman kami Apo tada ka Apo Dios nga iso nga pagkamkamangan mi. Ada ka Apo nga mangtud iti namnama kan manglingligay kan mangititod iti talna kada kami. Lord, agyaman kami Apo iti dayta nga saom Apo Dios nga oray no makilumlumba kami iti daytoy nga panagbiag mi. Agyaman kami taamo mi Apo Dios nga iti lasod ti lumlumba mi iti daytoy nga panagbiag mi iti daytoy nga rabaw ti daga ada ti pagpatinggaana ada dagiti ada dagiti mangsalimot-mot iti saom nga iso nga mangturpos ket ada nga maalada ken ada nga maawat da dagiti iso nga tartarigagayan da. Iso nga Lord, agyaman kami tunggal pamilya nga adadtoy Apo Dios sikakadi Apo Dios iti agsao kada kami dagiti pamilya nga adadtoy Apo sapay kumata manipod iti ubing inggana iti ama agtimok ka kadi Apo Dios tapno ada kadi nga mariknami Apo Dios ti iso nga intud mo nga iso nga ananay nga pamati kada kami. Kat Lord, dagiti payawan itoy nga pamilya Apo ti kararag mi sapay kumata no kasano ti inkastam nga agtatrabaho iti pamilya mi sapay kumata isumot ti ikastam iti pamilyan dagiti awan iti daytoy nga kanito. Isu nga Lord, amom dagiti pampamilya nga ada nga naipresentakin ka. Sapay kadita ituloy mo nga mang bendisyon, ituloy mo nga agsao kadagiti manipod ama inggana iti anak, inggana apo. Sapay kumata makita da Apo Dios ti isu nga makitkita da iti ama ken ina, inggana iti apo. Tapno ada ka di Apo Dios nga agtultuloy dagiti anak mi apo ko mi nga iso nga mangidaydayaw mo kan mangbigbig iti kinasisino da kinka. So nga Lord amo mi nga iti dito nga lobong adu dagiti naduma-duma nga mang disturbo o no mangala iti atensyon dagiti ubing kararag mi Apo Dios sapay kumata saan mo nga ipalubos Apo kunam Apo Dios nga oray no anya ti mapaspasamak iti daytoy nga lubong mapukaw dagiti anya makita kun saan nga makita nga mahan nga mapukaw dagiti sa saom kat agtalinaed idi inggana tata. So nga Lord sikakaditi agtuloy nga mangkita iti pamilya nga maupupay uno madistismaya uno anyaman dagiti problema da Apo kararagmi sapay kadita agtrabaho ka tapno ada kadi nga malagip da ka sikati kumamangan da iti anyaman nga umay nga problema o anyaman nga pasamak uno anyaman nga padas ti biag da. Iso nga Lord madaya-daya ka iti dito nga rabi ita
italok mikin ka dagiti amin nga adadtoy Apo sapay kumatag tultuloy ka nga bangtod iti mayat nga panagsurbi mikin ka kung agtuloy kami Apo Diyos nga agikinararag ureno awan kami iti daytoy balay mo. Ureno sa dinuman ti ayan mi adakar kami nga agkararag kami ada nga sikalat ta ti kanayon nga isu nga panpanunuton mi ken sikalat ta ti amumi nga mangkitkita ken mangbanbantay kada kami. So nga amumi Apo Diyos nga awan ti imposible ken ka sikalat ta ti amumi nga ada nga mangkitkita mangbanbantay kada kami. Madaya-daya ka nga ro diti nga kanito ket italak ko amin dagitoy kanda ito iti kararag ko iti napataganagan ni Kristo manubot kan mangisalakan. Amen. Almighty God and Father, we come before your throne of grace and lift up to you our missionaries, Father God. Sika ka ni Father God, di mang ituloy nga mang bendisyon, Father God, iti pinatida kan ipurpursuda, Father God, nga naplano iti biagda ti panagtungpal nga maging missionary, Father God. Ket sika ka iti mang sagid iti puso, Father God, ti maysakan maysa tapno iti kararag ket suportaran mi isuda kanang runa, Father God, iti as you bless us, Father God, may we have this heart to support our missionaries in any way that we can, including the material blessings that you have blessed us with. May you increase, Father God, the level, the generosity, me, Father God, especially towards our missionaries, Father God, that as we pray for them, we also, Father God, support them, Father God. And thank you, Father, that as they pursue your calling upon them, that they will see, Father God, the result, Lord God, and enjoy, Father God, the result of how they obey you, Lord God. Kat dahito iti kararag mi para kadagiti missionaries mi, Father, nga agtultulnugang ka, nga nang pati, iti calling mo iti biagda. Kat Father God, we specifically pray, Father God, for our outreach churches, the Binanga and Butod, Father God. Itagay mi kang ka, Father God, in 2022, that as we have planned, as they have planned, Father God, and we will agree with them in prayer, Father God, that their plans will prosper and succeed, Father God. We pray, Father God, that as we plan and pray, we will pursue. Iso ka diti kararang mi, Father God, nga ti maysa nga nagplano, kan mabalin nga makiparticipate, kat we will do our part, Father God, and act on the plan. As we pray, Father God, even as we are praying, we are acting, Lord God. And hallelujah, we thank you, Father God, because you so bless us with those visions, including, Father God, the vision that we have to have an outreach in Kapangan. At Lord God, sika kaditi mangilukat, Lord God, iti ruangan, mangited iti tao, may you connect us to the right people, Father God, so that we can, Father God, start. And we pray that as you open doors, we will just see it and step in it, Father God, and that you will bless, Father God, every actions that we take, that you will be glorified. Hallelujah. Kat Lord, ito ti kararag mi, even as our personal mission, Lord God, kada kami nga maysa kan maysa. Hallelujah. May we have this heart, Father God, for mission, for lost soul. I know, Father God, that thank you for planting a desire in us, Father God, to reach out, Lord God. And as your Holy Spirit works, Father God, help us to obey. And we just give you back the glory and honor in Jesus' name. Amen. Hapo iti dayto nga rabi, agyaman kami iti kinaimbag mo, iti panagbiag, iti tumunggal maysa. Agyaman kami, O Dios, iti nagadong nga bendisyon mo, iti biag mi, kan pampamilya mi. We thank you, O Lord, that in the midst of these difficulties of this pandemic, you have never failed us, O God. And sikat agtultuloy nga nang ititad, nang ipapay ti amin nga kasapulan mi. Garod tatangagon daway, ikararag mi, Apo Dios, kan ikamang mi iti trabaho, iti tumunggal maysa sa kada kami. Agyaman kami for giving us the ability, the capability, Lord God, to work
for giving us knowledge, for giving us the strength, for giving us wisdom, O God. Ti kararag mi Apo Dios nga uray pa iti panagtrabaho iti tumugal may sa kada kami. Kun uray pa dagiti estudyante, O Apo Dios, in everything that we do in our work, Lord God, you are glorified, Apo Dios. Daytoy iti kararag mi nga iti amin nga aramidan dagiti imami, amin nga trabahuan mi, Apo Dios, kat sika iti mapadpadayawan, kat makitkita dagiti tattao, iti kinaimbag mo, kan iti panagtrabahom, iti biyag, iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami, Apo Dios, ta iti tiyempo nga kastoy nga panagrigrigat, Apo Dios, han mo nga binabayaan dagiti anak mo, awan iti nabisbisinan kada kami, kat dagiti awan ng trabaho, Apo Dios, kat nagkaroon da pa iti trabaho, uray iti dayto nga gundaway nga kunada nga panagrigat, mangipakita iti kina Dios mo, mangipakita iti kinaimbag mo, iti biyag, iti tumugal may sa kada kami. Katrumbang lang nga sika iti padayawan, kan itagtag ay mi tatangarabii, madaya-dayaw ka, O Apo Dios. At uray pay, tiday ito yung arabii, Apo, kumamang kami kenyam, kas lagi pan mi, dagiti pampamilyami, kakabsat mi, iti pamati, nga dati rikrik na nga naim fisikalan. Dawatan mi, Apo Dios, nga si kakaditi, agtuloy, nga agtimak kadakwada, agtuloy, nga mangsagid, iti naim fisikalan nga bagbagida, kat uray pay, iti pagdaldalanan da, nga physical difficulties, Lord, may they remember nga sika iti Dios nga makitungtungtong kadakwada. Iti daytoy nga gundaway nga ada iti pampamilya who are in quarantine. May this be a season, O Lord, wherein each and every one of us kitaan mi iti kinasya sinume iti sangwanam. May this be the season of meditating upon your word, Lord God, and cultivating and developing iti napinpintas pay nga panagkarkararag mi, O Apo Dios. Dawatan mi nga sika iti mangipaaypay iti napinpintas nga salunat kadakwada. And when they come out from their quarantines and be healed, Lord, may they never forget to give glory to you. May they never forget, Lord God, nga agyaman nga titumugal may sa kada kami, Apo, hang kami lang nga tumangad ken kano adati kasapulan mi. No di kat uray pa iti panagyaman, kat kanayon kami kadi nga agyamyaman, kan tumangad ken ka tag-ay kan mangideklara iti kinaimbag mo, iti biyag, iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami tatang rabii, gapo ta iti Dios nga pagserserbian mi, kathaan nga maumuma, ti Dios nga pagserserbian mi kat nabiyag, kat agtultuloy pay lang nga agtrab-trabaho, aging gana iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, Apo, ta faithful ka, kanapudno ka, iti amin nga promises mo kadagiti anak mo, kat agyaman kami, gaputa, you have never failed us, and you have never turned your back from us nga an anak mo. Kukuha mamin nga gloria, dayaw kan panagyaman, itinagan ni Jesus, dinawat mi amin dagitoy. Amen. Hawatan nyo ti pamindisyon. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit and soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, and he will surely do it. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen.